Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwakũlya Senate ĩlikĩlĩle katĩ na kwĩtana silikalĩ sya kaũntĩ kuma ũnyamasyonĩ wa mũvĩa wa kĩnandũ kumana na kũselew'a kwa ilovia syoo sya mĩkovo ĩte ya ndĩvi, ila nĩ grants, ila syĩthĩĩtwe inenganwe nĩ nthĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nza vamwe na makundi me kĩvathũkany'o mate ma kĩsilikalĩ na kũvikĩa silikalĩ sya kaũntĩ syĩ nzele vyũ. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya itheka vamwe na mawĩthyũlũlũko, Ngavana Malombe nĩwatetea ũthũkũmi wa kaũntĩ yake nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthya mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. Kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko vala walũlũmĩĩlya kũselew'a kwa ilovia ii nĩ mũvĩa wa kĩnandũ kũsiĩĩte ũtonyi wa kaũntĩ mbingĩ kũthũkũma na kũĩkĩĩka kũũngamĩa ilovia ii sya mĩkovo. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ngavana Malombe nĩwakũlya Senate ĩtetheesye vatonyeka kũthĩnĩkĩa kwĩkusya kwingĩ kwa mũvĩa wa kĩnandũ kũlekya mĩkovo ĩĩ ĩte ya ndĩvi, yaani grants, ila syanenganwa syĩthĩĩtwe iikua ĩvinda yasa mokonĩ ma mũvĩa wa kĩnandũ na kũtũnga na ĩtina ũthũkũmi wa kaũntĩ mbingĩ. Those funds come, the Senate has passed the disbursement schedules, and they're not being disbursed. And the financial year ends with a very minimal percentage are being disbursed. And the funds are there, and the donors or the development partners are saying, "Oh, the money was lying there." Is there a way it could be disbursed directly? Nĩwĩtola nzama ya mbunge ya itheka na mawĩthyũlũlũko yaathana kũkwatĩanĩa na nzama ya kĩnandũ ya Senate no kana kũkitĩa silikalĩ sya kaũntĩ itetheke na ilovia ii nthĩnĩ wa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. For the equitable share, it is understandable that the government, national government has to collect and then disburse. But these donor funds, they are lying at the treasury. So I don't know why, what is the reason as to why they cannot be disbursed in time. So it's an issue that we have flagged off and we are going to take it up with the treasury through the finance committee. Kaũntĩ ĩĩ ya Kitui yĩvikĩte mbee wa nzama ĩĩ no kana kũnengane ũelesyo mũtheu ĩũlũ wa mĩvango na mĩlati ya maendeeo kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩla yĩ na kĩeleelo kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũkitana na moalyũku ma nzeve kaũntĩnĩ ĩĩ walany'onĩ wa FLLoCA. The County Climate Change Planning Committees and the Ward Climate Change Planning Teams provided platforms for participatory decision making, ensuring that projects reflected local needs and indigenous knowledge. The interventions were designed to empower local communities by promoting sustainable agricultural practices, diversifying income sources, and improving productivity under changing climate conditions. We identified groups in each ward who are already doing tree nurseries, advised them in advance what kind of seedlings we want, because as a county we are promoting indigenous trees more than exotic. We also, under the forestry department, which is not entirely FLLoCA, work with groups and schools and even people in urban areas, where we have a Duka Moja Miti Tatu kind of program and encourage people within towns to plant trees and grow them. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.